Shwmai, helo, helo. Oes unrhyw un yma? Croeso i'r Criw Celf. Bore di llun, diolch am ymuno, mae'n ddiwrnod hyfryd tu fas, a chi tu fewn gyda fi. Fantastic. Right, o'n i'n meddwl wythnos yma ar y Criw Celf, y bydden ni'n edrych ar sut i greu comics. So fel chi'n gwybod, dwi'n creu y comic yma, comic mellten, ac o'n i'n meddwl wythnos yma, byswn ni'n rannu rai o cyfrinachau sut i greu comics wythnos yma. So, o'n i'n meddwl, sy'n ni'n dechrau gyda un fyw heddi, lle byddwn ni'n gallu edrych ar un o gymeriadau comic mellten, a wneud comic bach, neu cychwyn comic, a allwch chi wedyn mynd ati i orffen y comic ar ben eich hun. So, pa gymeriad nawn ni ddewis? Wel, o'n i'n meddwl, beth am sialens? Dwi'n meddwl bod fi'n gallu rhoi sialens i chi i ddysgu sut i wneud llun o un o cymeriadau comic mellten, yr un mor dda a fi. Helo pawb, helo Mr Iconic, helo T Peel, sydd i chi. Yr un mor dda a fi, pa mor hir chi'n meddwl bydd e'n cymryd? Wel, fi'n mynd i roi amserlen byr iawn. So fi'n mynd i roi 5 eiliad. What? 5 eiliad? Ia. Fi'n mynd i wneud llun o cymeriad, a wedyn i eisiau chi amser i'ch hun yn wneud y hefyd. So, chi fod pac gyda chi, a pensel neu pen neu rhywbeth. So, ni bwrw ati, right. A dyma'r cymeriad. So, os yw'n amser i fi, amser i fi hun, wneud y llun cyntaf. So, dyn ni'n mynd i fod yn wneud llun o, wel, gewch chi weld. So, a ddechrau nawr. 1, 2, 3, 4, 5. Dyma ni, oops, un o gymeriadau comic mellten, sef Bloben. Right, so fe chi cymryd 5 eiliad i wneud llun o Bloben. So, hawdd iawn, dych chi jyst yn gwneud llun, fel la. 1, 2, a gwyn. A dyna ydi Bloben. Nawr, mae Bloben yn gymeriad sy'n mewn mellten eitha lot. A os ydych chi moyn lliwio mewn Bloben, mae Bloben yn porffor. Gael ei ffind o pensel porffor. So dyna ni. Bloben yn porffor. Hawdd. So fi'n siw bod chi'n gallu... So fi'n siw bod chi'n gallu gwneud... Allech chi wedi lliwio mewn hyd yn oed mewn... 5 eiliad. So mae Bloben yn edrych yn cute. Wel, mae rhaid chi sy'n gwybod comic mellten, falle'n gwybod yr ateb. So mae Bloben yn... Dwi'n gwneud llun o Bloben bach fan hyn. Os ydych chi'n gwneud llun o Bloben yn edrych i'r ochr, jyst symudwch y cylchoedd tym bas fel yna. Do, llun yn ei fod cute. Beth a'n wneud bod ni bach cute. So, a'n wneud llun bach fel yna. A da ia nhw. A wneud bwni. Bwni bach cute fel yna. Dyma ni. Os ydych chi'n licio cael wythnos yn edrych ar anifeiliaid, os ydych chi'n anifeiliaid gwahanol, allwn ni wneud hynna, ond am nawr, gan i Bloben yn edrych ar bwni bach cute. Nawr, pa sŵn ydyn ni'n gwneud pan ni'n gweld anifal bach cute fel y bwni yma? Rhywbeth fel yna? Wel, dwi'n gwybod beth yw'r sŵn mae Bloben yn gwneud pan mae Bloben yn gweld anifal bach fel yna? Dyma'r sŵn mae Bloben yn gwneud. Mae Bloben yn gwneud y sŵn yma. Achos, dydy Bloben ddim yn cute. Os chi'n gwneud un o Bloben yn troi mewn i angen fel, dydy Bloben ddim yn neis. Be mae Bloben yn gwneud i bwnis bach cute? Be mae Bloben yn gwneud i cathod bach cute?
neu mams a dads cute, neu ysgolion cute, neu unrhyw beth ydw'n gwir, wel, bwyta nhw. Nom. Mae Bloben yn bwyta popeth. Fala. A falle nhw'n neud. Na ni ddim yn un o darnau o bwni yn hedfan dros bob man, ond os ydych chi moyn, ewch ati. So ni'n meddwl i arlunio, a basically pob stori Bloben yn gorffen gyda Bloben yn bwyta popeth. So dyma un stribed bach Bloben. Bloben yn dod ar hyd y ffordd a gweld arwydd angen cogydd. Bloben yn darllen yr arwydd. Mewn â fe. Nom. Popeth yn cael ei fwyta. A wedyn ni beth mae'r arwydd yn. A mae pob stori Bloben yn dweud i lan mewn ffordd tebyg. So, o'n i'n meddwl sy'n ni'n gallu cael cyfle i ddechrau ni. A mae pob stori Bloben yn dweud i lan mewn ffordd tebyg. So, o'n i'n meddwl sy'n ni'n gallu cael cyfle i ddechrau neud ein comics wrthos o wythnos neu comics. Gyda'r wrthos yma, i pobl sy'n ymuno. O'n i'n meddwl sy'n ni'n dechrau gyda neud comic bach. Felly, cymrwch darn newydd o bapur. A na i ddangos chi yfori ffyrdd gwahanol o greu comic, i chi tudalen comic. Ond i ddechrau, ni'n neud yn hawdd. So, just cymrwch y papur a pren mesur, neu actually, pwydwch chi'n bother am y pren mesur, just pencil, a just newch llinell lawr y canol, ac ar y draws, ni'n neud lan o lluniau mewn boxes. Basically, dyna beth yw'r comic, lluniau mewn boxes. So, mae dyn ni 4 box i wneud stori bach am Bloben. Nawr, dwi'n mynd i troi'r papur y ffordd hyn, ond fel arfer mae comics fydda ffordd hyn, a 4 y ffordd yma. Dwi'n gallu zoomio mas tipyn bach. Dyna ni, tipyn bach. Yma. So, allan ni wneud 1, 2, 3, 4. Os ydych chi moyn wneud eich comics eich hun, wel, newch nhw ar y ffurf yma, a wedyn chi'ch casgu nhw, a rhoi nhw gyd gyda'i gilydd mewn i comic. So, dyn ni eisiau wneud stori am Bloben mewn 4 ran. Na i ddechrau fe, allwch chi orffen y stori eich hun. So, i ddechrau, dyn ni angen teitl. Peth cyntaf yn comic ydy teitl. So, gan comic am Bloben fyddwch chi'n gwneud heddi, dyn ni angen sgwennu Bloben, un o'r cymeriad, a dyn ni ddim eisiau rhyw teitl fel hyn. Bach boring, eisiau fe'n fawr ac yn hwyl. So, beth am sgwennu fe'n blobi. So, ysgrifen fel hyn. Na i ddangos chi wedyn yn yr wythnos ysgrifen gwahanol, 3D, block writing a pethau fel yna dyn ni angen neud yn comics. Ond am nawr, gen i sgwennu blobi. So, pob un llythyren fel hyn, yn fatha overlapio i gilydd. Chi'n gweld? A edrych yn tew a blobi. So, blob. Yna. Bloben. Bloben. Dim amser gen i nawr, ond os ydych chi'n moyn llenwi hwnna mewn, pink yw'r ffordd i wneud. Na i dwi'n gwneud un o'n nhw i chi gael gweld. Os ydych chi'n moyn edrych hyd yn fwy blobi, a ydych chi'n lliwio fe mewn, i ddechrau, newch. Chi'n gweld, dwi'n gwneud cylch bach hwnna, a falle cylch bach hwnna, just ar y top. A wedyn ni, pan ydych chi'n lliwio fe mewn, peth mewn y cylch yna, ond gewch chi weld ar y diwedd, mae'n edrych tym bach fel fatha balloon, fel bod yn sgleinio yna fe. Na ddim yn edrych lle allwch chi wneud. So, bocs cynta, a ni'n gwneud llun o Bloben. So, chi ddim arfer wneud llun o Bloben. A beth chi'n moyn i wneud, yw just Bloben, a mae ar ei ffordd i rywle. OK, so Bloben yn teithio ar hyd y llwybr. Hapus. Ar hyd y llwybr. I rywle. So mae Bloben eisiau mynd i rywle. So beth am i chi roi arwydd tu ôl i Bloben? Fel bod ni, achos di Bloben ddim yn siarad yn y stribed yma. So ni'n gwneud haws eto i wneud straeon amdano fe. Ond ni angen gwybod i le mae Bloben yn mynd. Felly,
Dyna arwydd, jyst llinell fel cysgod chi. So, llenwch chi mewn ble mae Bloben yn mynd. Efe i'r siop, neu i'r traeth, neu i'r ysgol, McDonald's, stadiwm, y principality. Rwy'n byddwch chi moyn, rwch ar fyna. A peidiwch yn phoeni, mae'n cael gadael y tŷ. Dwi'n yn gwrando ar unrhyw un, beth bynnag. Falle newch bach o gwaith cefndir fan hyn. Falle, os ydych mewn dinas, allwch chi'n gwneud cai pethau, os ydych chi'n gwneud coi fel hyn yn cefndir. Just chydig o gefndir, chi'n lliwio mewn os chi'n moyn. Right, so Bloben ar ei ffordd i rywle. Nesa, yr ail bocs, yr ail cam yn y stori, dwi'n mynd i'r stori gyd mewn 4. Yr ail bocs yw, dwi'n mynd i chi roed rhyw problem. Rhywbeth sy'n stopio Bloben mynd lle neu neu goody, neu unrhyw beth chi moyn sy'n stopio Bloben mynd i'r lle mae eisiau mynd. So, meddyliwch chi, be sy'n stopio? Rhywbeth falle i wneud gyda'r peth yma lle mae eisiau mynd. So, falle na i roed fy un i, fi'n gwybod, mae Bloben eisiau mynd i America. Dyna lle mae Bloben yn mynd. USA. So, mae Bloben ar ei ffordd. Fan hyn. Cofiwch, allwch chi wneud unrhyw beth chi moyn yn y bocs yma. Ond dwi jyst yn gwneud Bloben yn dod ar hyd y ffordd. A beth sy'n stopio fe? Ond, beth yw hwn? Wal mawr brics yn stopio Bloben rhag ddod. A pwy sy'n wedi adeiladu'r wal? Wel, pwy arall, ond... Hyn. Arlywydd ei hun. Na, Donald Trump. Gyda tei, falle. Mae Bloben methu mynd i'n man. Na. Felly, dyma ni dechreuad stori. Diolch yn fawr. T. Peel, diolch yn fawr. T. Peel, wedi America. Ond, mae methu mewn bach o wair fan hyn. Achos mae yna wal yn y... Mae methu mewn bach o wair fan hyn. Achos mae yna wal yn y ffordd. Wel, sut mae Bloben? Beth bynnag i chi wedi rhoi fel y problem fan hyn, beth bynnag mae Bloben eisiau mynd, bydd yr un peth neu tebyg yn y bocs yma, achos sut mae Bloben yn trio dod dros pob problem? Wel, ie, fel hyn. Fel yna. A wedyn ni, yn ystod fan hyn, wel, beth am ni'n gwneud llun o'r problems da chi. Dyna'r hyn, Donald Trump. Wps, beth o'n hedfan off i ben. Wig! A'r cap yn hedfan ni. Chwalu racks, bricks yn bob man. Felly Bloben bwyta pob dim. So mae Bloben yn bwyta fe. Dyna ni. Mae dyna ni cymeriad yn mynd i rywle. Rhywbeth olaf yw beth sy'n digwydd ar ddiwedd y stori. So, 4 step. A fel arfer, diolch Mr Conic, Donald Trump yn cael ei adeiladu. Dyn ni angen trio gorffen ein stori ni, okay? Trio gorffen y stori. So, just gyda 4 cam, falle rhyw fath o joke, neu rhywbeth. Ni hyd yn oed roi continue, a Bloben i fynd, falle bod e'n cyrraedd y lle. So, dwi'n ei cael Bloben fan hyn, yn yr awyr. Dyna, o dan Bloben, mae'n eitha fflat. A wedyn ni, beth sy'n digwydd? Loads o freichiau fan hyn. Pobl hapus.
yn gweiddi, hwre! Yay! Wahey! A falle arwydd mawr uwchben yn dweud croeso I Bloben, falle ddim gwisgo'r cap, yw arlywydd newydd, falle wneud llun yn y cefndir o... Mae wedi cyrraedd America a fe yw'r arlywydd newydd. So dyna ni, stori comic bach mewn 1, 2, 3, 4 cam. Beth am chi fynd ati eich hun I wneud, os ydych chi'n copio hwn, ffantastig, neu beth am wneud eich hun gyda Bloben, eisiau mynd rhywle, dod dros problem, mae'n bwyta'r problem, a wedyn problem, mae'n bwyta'r problem, a wedyn ni, mae rhywbeth yn digwydd yn y diwedd, falle rhyw joke, neu mae'n cyrraedd y lle, neu falle bod e heb llwyddo I ennill y problem, falle bod rhywbeth wath yn digwydd, a sy'n ni wrth y modd yn gweld eich comics, os ydych chi'n rhannu nhw rhywsut, ar social media neu ble bynnag, sy'n ni'n cael ei gweld nhw. A fori, dyn ni'n bwrw ymlaen gyda mwy o techniques a tips ar sut I greu comics, a byddwn ni'n gwneud am weddill yr wythnos. Felly, diolch I chi gyd am ymuno, a na I weld chi fori. Felly, fel arfer, sgrin I ffwrdd, celf ar bwrdd, na I weld chi fori. Hwyl!